Pa još jedna utakmica Evropske lige protiv tima koji je vjerojatno u ovom trenutku u najboljoj formi od svih timova. Igraju veoma dobru košarku, veoma agresivno u odbrani, sa jasnim idejama u napadu. Imaju ono što je prepoznato i kod generalnih menadžera Evropske lige, da vjerojatno imaju najbolju publiku, najbolji ambijent. Sve to itekako utiče na igru Crvene zvezde ovdje u Beogradu, bez obzira da li u Pioniru ili Areni, uvek ispunjeno do posljednjeg mjesta i ti igrači zaslužuju tu podršku jer igraju na izvanredan način, bore se, daju sve od sebe i to je naravno publika prepoznala. Jedino što mogu da uradim to je da im čestitam na svemu što su do sada uradili. Koliko će biti drugačiji meč u odnosu na prvi odigran ove sezone u Istanbulu, Crvena zvezda? Apsolutno. Da, apsolutno drugačiji. Svaka utakmica je drugačija. Svaka utakmica nema nikakvog poređenja i ne treba bude poređenje. Rekao sam da u ovom trenutku su u izuzetno dobroj formi. Kako će to sve da izgleda, sutra večer vidjet ćemo. U svakom slučaju, verujem da čovjek koji je najzaslužniji za sve ovo što Crvena zvezda radi je Dejan Radonjić. Odličan trener, izvanredan čovjek. Retko je u današnje vreme sresti neko ko se tako pristojno i lepo ponaša i govori o svim ostalim timovima, protivnicima na način kako to radi Dejan Radonjić. Meni je drago da sam ja još davno, dok je bio igrač, prepoznao da Dejan može da bude dobar trener i on je izrastao izvanrednog trenera, tako da koristim i ovu priliku da mu čestitam na svemu što je do sada uradio sa Crvenom zvezdom. Koliko sada je činjenica da će biti kompletni ako je Bogdan se vratio? Bogdan se vratio i to je sigurno veoma važno za nas. On je jedan od veoma bitnih igrača u našem timu, ali kao što uvek pričamo, jedan igrač može da promeni i da pomogne timu mnogo. Bitno je da je ekipa deluje na način kako smo to recimo igrali zadnju utakmicu protiv Bešiktaša u turskom prvenstvu, da imamo u našoj igri ono što je bio karakteristično za nas u toku prošle sezone. Ovdje u Pioniru pali su mnogi velikani. Vi imate odličan tim i smatrate li da ste favoriti? Nisu samo ovdje, pali su i Areni mnogi. Tako da je sasvim svejedno. Ne smatram uopšte da smo favoriti. Mislim da u ovoj Evropskoj ligi od ove sezone to ne postoji, to ćete vi novinari, navijači naravno da proglašavate, imate potpuno pravo na to. Ja kao trener mislim da u ovom trenutku je iluzorno pričati o bilo kome da je favorit. Izjednačenost postoji, kvalitet postoji kod svih i 40 minuta košarke će dati odgovor na to ko je u ovom trenutku bolji i spremniji. Koliko ovakav sistem takmičenja otežava trenerima da održe svežinu kod igrača i konstantna putovanja i takmičenju u turskom prvenstvu, konkretno kod vas, takmičenju u Euroligi? Da, pa tema ta se pokrenula, ali ubeđen sam da nema igrača koji ne voli da igra utakmicu. Tako da je ovo nešto izvanredno za igrače. Igraju više utakmice, imaju manje treninga. I super je. I treba će malo vremena da se prilagode na to. Nama, trenerima, ostajemo da reagujemo na način kako obično reagujemo kad igramo na 2 dana, znači s jednim treningom uveče i s jednim treningom taktičkim na dan utakmice. U istoj situaciji, apsolutno svi, ali još jednom ponavljam, mislim da je ovo izvanredna situacija za igrače, da igraju veliki broj utakmica, to je ono zbog čega ostalom i treniraju i zbog čega se bave košarkom. Otkrite nam ključ koji otključava Zvezdinu bravu i kako stići do pobede? Treba da igramo mnogo dobro utakmice da bi pobedili Zvezdu. Znači baš treba da odigramo dobro, jer ponavljam, još jednom igraju izvanredno, odbrambeno, s jasnim, apsolutno idejama u svakom trenutku. Tako da mislim da moramo da budemo na veoma visokom nivou da bi sutra pobedili utakmicu. U današnje vreme sresti neko ko se tako pristojno i lepo ponaša i govori o svim ostalim timovima, protivnicima na način kako to radi Dejan Radonjić. Meni je drago da sam ja još davno, dok je bio igrač, prepoznao da Dejan može da bude dobar trener i on je izrastao izvanrednog trenera, tako da koristim i ovu priliku da mu čestitam na svemu što je do sada uradio sa Crvenom zvezdom. Koliko sada je činjenica da će biti kompletni ako je Bogdan se vratio? Bogdan se vratio i to je sigurno veoma važno za nas. On je jedan od veoma bitnih igrača u našem timu, ali kao što uvek pričamo, jedan igrač može da promeni i da pomogne timu mnogo. Jedino što mogu da uradim to je da im čestitam na svemu što su do sada uradili. Koliko će biti drugačiji meč u odnosu na prvi odigran ove sezone u Istanbulu, Crvena zvezda? Apsolutno. Da, apsolutno drugačiji. Svaka utakmica je drugačija. Svaka utakmica nema nikakvog poređenja i ne treba bude poređenje. Rekao sam da u ovom trenutku su u izuzetno dobroj formi. Kako će to sve da izgleda, sutra večer vidjet ćemo. U svakom slučaju, verujem da
čovek koji je najzaslužniji za sve ovo što Crvena zvezda radi je Dejan Radonjić. Odličan trener, izvanredan čovek, retko je. Pa još jedna utakmica Evropske lige protiv tima koji je vjerojatno u ovom trenutku u najboljoj formi od svih timova. Igraju veoma dobru košarku, veoma agresivno u odbrani, sa jasnim idejama u napadu. Imaju ono što je prepoznato i kod generalnih menadžera Evropske lige, da verovatno imaju najbolju publiku, najbolji ambijent. Sve to itekako utiče na igru Crvene zvezde ovde u Beogradu, bez obzira da li u Pioniru ili Areni, uvek ispunjeno do posljednjeg mesta i ti igrači zaslužuju tu podršku jer igraju na izvanredan način, bore se, daju sve od sebe i to je naravno publika prepoznala. Bitno je da je ekipa deluje na način kako smo to recimo igrali zadnju utakmicu protiv Bešiktaša u turskom prvenstvu, da imamo u našoj igri ono što je bio karakteristično za nas u toku prošle sezone. Ovde u Pioniru pali su mnogi velikani. Vi imate odličan tim i smatrate li da ste favoriti? Nisu samo ovde, pali su i Areni mnogi. Da. Tako da je sasvim svejedno. Dobro, Ne smatram uopšte da smo favoriti. Mislim da u ovoj Evropskoj ligi od ove sezone to ne postoji, to ćete vi novinari, navijači naravno da proglašavate, imate potpuno pravo na to. Ja kao trener mislim da u ovom trenutku je iluzorno pričati o bilo kome da je favorit. Izjednačenost postoji, kvalitet postoji kod svih i 40 minuta košarke će dati odgovor na to ko je u ovom trenutku bolji i spremniji. Koliko ovakav sistem takmičenja otežava trenerima da održe svežinu kod igrača i konstantna putovanja i takmičenju u turskom prvenstvu, konkretno kod vas, takmičenju u Euroligi? Da, pa tema ta se pokrenula, ali ubeđen sam da nema igrača koji ne voli da igra utakmicu. Tako da je ovo nešto izvanredno za igrače. Igraju više utakmice, imaju manje treninga. I super je. I treba će i malo vremena da se prilagode na to.